Hare Krishna. We are learning the sacred text Bhaja Govindam by Adi Shankaracharya. We have completed 14 verses. Today we will start from the 15th verse onwards. All of you repeat after me. Angam Angam Galitam Galitam Palitam Palitam Mundam Mundam Dashana Vihinam Dasana Vihinam Jatam Jatam Tundam Tundam Vriddaha Vriddaha Yati Yati Gruhitva Gruhitva Dandam Dandam Tadapi Tadapi Na Munchati Na Munchati Asha Pindam. Asha Pindam. Let us see the translation. This is composed by Hasta Malaka, another great devotee of Adi Shankaracharya. Strength has left the old man's body. His head has become bald, his gums toothless and leaning on crutches. Even then, he cannot let go of his attachment, clinging firmly to the fruitless hopes and desires. Angam galitam palitam mundam. Angam Galitam Palitam Mundam Dashana vihinam jatam tundam. Dashana Vihinam Jatam Tundam Vruddho yati gruhitva dandam. Vruddho Yati Gruhitva Dandam Tadapina munchat pindam. Tadapina Munchatyasha Pindam Angam galitam palitam mundam dashana vihinam jatam tundam. Angam Galitam Palitam Mundam Dashana Vihinam Jatam Tundam Vruddho yati gruhitva dandam tadapina munchatyasha pindam. Vruddho Yati Gruhitva Dandam Tadapina Munchatyasha Pindam Angam galitam palitam mundam dashana vihinam jatam tundam. Vruddho yati gruhitva dandam tadapina munchatyasha pindam. Angam Galitam Palitam Mundam Dashana Vihinam Jatam Tundam Tadapina Munchatyasha Pindam. Very rhyming verse. Mundam, Tundam, Dandam and Pindam. Beautiful. So let us learn in the tune. Angam galitam palitam mundam. Angam Galitam Palitam Mundam Angam galitam palitam mundam. Angam Galitam Palitam Mundam Dashana vihinam jatam tundam. Dashana Vihinam Jatam Tundam Dashana vihinam jatam tundam. Dashana Vihinam Jatam Tundam Vruddho yati gruhitva dandam. Vruddho Yati Gruhitva Dandam Vruddho yati gruhitva dandam. Vruddho Yati Gruhitva Dandam. तदपि न मुञ्चत्याशा पिण्डम्। तदपि न मुञ्चितयाशापिण्डम्। तदपि न मुञ्चत्याशा पिण्डम्। तदपि न मुञ्चत्याशापिण्डम्। दो दो पार्ट एक साथ। अंगं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं जतं तुण्डम्। अङ्गं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं अङ्गं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं जतं तुण्डम्। अङ्गं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं जातं तुण्डम्। This jatam. वृद्धो याति गृहीत्वा दण्डं तदपि न मुञ्चत्याशा पिण्डम्। वृद्धो याति वृद्धो याति गृहीत्वा दण्डं तदपि न मुञ्चत्याशा पिण्डम्। वृद्धो याति पूरा श्लोक। अंगं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं जतं तुण्डं वृद्धो याति गृहीत्वा दण्डं तदपि न मुञ्चत्याशा पिण्डम्। अङ्गं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं तुण्डम्। अङ्गं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं जतं तुण्डं वृद्धो याति गृहीत्वा दण्डं तदपि न मुञ्चत्याशा पिण्डम्। अङ्गं गलितं पलितं मुण्डं वृद्धो याति भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। गोविन्दं भज मूढमते। Verse number 17. Screen move करना, जो भी स्क्रीन हैंडल कर रहे। Prabhuji, we have to take this verse 16, na? We've completed verse 15. हाँ, I'm sorry, agree. Yes, agree आ गया 16, correct. Verse number 16. अग्रे अग्रे वह्निः पृष्ठे भानुः रात्रौ शुभक समर्पित जानुः करतल भिक्षस तरुतल वासः तदपि न मुञ्चति। न मुञ्चति आशा आशा पाशः पाशः आसापाशः आशापाशः। Let us see the translation. With fire in the front and sun at the back to warm up the body, the ascetic dwells at night under a tree, with face huddled between the knees, curled up to keep out of the cold. In his hands, he holds the beggar's alms, and yet he does not let go of the noose of attachment to desire and passion. This stanza is composed by Subodha, another devotee of Shankaracharya. Let us learn it line by line. Agre Varnihi. अग्रे वह्निः We finish line by line. Agre Varnihi Prishthe Bhanuhu. अग्रे वह्निः पृष्ठे भानुः। I already told that in these shlokas, जो दीर्घ suppress करते हैं, we are not doing it because we are singing in the form of a song to fit in the tune. Ratrau chubaka samarpita januhu. रात्रौ जानुः। Karatala bhikshas tarutala vasaha. करतलभिक्षस्तरुतलवासः Tadapi na munchatyashapashah. तदपि न मुञ्चति यासापाशः। Now line by line. Agre vahnihi पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबक समर्पित जानुः। अग्रे पृष्ठे भानुः रात्रौ जानुः। करतल भिक्षस्तरुतल वासः तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। Entire shloka. Agre varnihi पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबक समर्पित जानुः करतल भिक्षस्तरुतल वासः तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। Let us sing in the tune. Agre varnihi पृष्ठे भानुः अग्रे वह्निः पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबक समर्पित जानुः It is chubuka. Okay. Ratrau chubuka samarpita januhu. Karatala bhikshasta tarutala vasah. Karatala bhikshastarutala vasah. Tadapi na munchatyashapashah. तदपि न मुञ्चति तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। Line by line. अग्रे वर्णिः पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबुकसमर्पितजानुः। अग्रे बहिः पृष्ठे भानुरात्रौ चुबुकसमर्पितजानुः। अग्रे वर्णिः पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबुकसमर्पितजानुः। अग्रे पृष्ठे भानुरात्रौ चुबुकसमर्पितजानुः। करतलभिक्षस्तरुतलवासः तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। करतलभिक्षस्तरुतनवासः तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। श्लोक। अग्रे वर्णिः पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबुकसमर्पितजानुः। करतलभिक्षस्तरुतलवासः तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। अग्रे अग्रे वर्णिः पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबुकसमर्पितजानुः। करतलभिक्षस्तरुतलवासः तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। गोविन्दं आज सीखा हुआ श्लोक एक बार मेरे से रिवीजन होगा, सब लोग सिर्फ सुनना। अंगं गलितं पलितं मुण्डं दशनविहीनं जातं तुण्डं वृद्धो याति गृहीत्वा दण्डं तदपि न मुञ्चत्याशापिण्डं। भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। अग्रे वर्णिः पृष्ठे भानुः रात्रौ चुबुकसमर्पितजानुः। करतलभिक्षस्तरुतलवासः तदपि न मुञ्चत्याशापाशः। भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। All of you repeat after me. Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama Hare Rama. Hare Rama Hare Rama. Rama Rama Hare Hare. Rama Rama.